amene kunje amene ni director wa mai nchigawo chino chapakati 2 minutes apatseni moni wanthu. TPP woye! Alfred Gangata woye! Honorable Chisale woye! Honorable Nziomera Ngwira woye! NGC yose woye! Region yose woye! Ine sindikutayira ni nthawi. Bwana Vice President muli pano. Azimayi awa musaone chonchi akugona ndi njala. Akugona ndi njala azimayi awa. Komanso mkati moti akugona ndi njala. Bwana akufuna nsalu. Aliyense amadziwika ndi makaka wake. TPP woye! Mwaja inu. Simunajeti. Zikuyenda sizikuyenda. Amen. Kwaling'alula maye. Zikuyenda sizikuyenda. Nding'alule. Nding'alule. Ona Nziomera Ngwira. Tabwerani muyowoye chekukaya uko. Anthu akutindikiza inu. Nziomera Ngwira. Regional Governor kumpoto olemekezeka. Njowe mchanya. Apita woye! Apita woye! Agangata woye! Bwana nchindi zikumwenererani vakutumbikika ganga nchindi zikumwenererani watata Chisale mnyamata mulala chomene wakulongozga anyamata kuno kumalawi kweniso Ben Pili Munyane Regional Governor nchindi zikumwenererani mazgo ya chitumbuka ya malira pene papo. Bwana Alfred Gangata, bwana mudziko muno tikuopsezedwa. Mudziko muno akuopseza. Koma ndimafuna ndinene mawu awa kuti sitikudabwa nazo chifukwa kuopsezedwa sayamba ndi iwowa ayi. Tilowe mu Baibulo ndiwatengera abusa chakwera mu Baibulo. Fumu hina kunali fumu imene fumu Saulo inayamba kunyenga anthu kuziyenereza kuti iyoyo ndiyo khazikika ndi mapulani yoyendetsera mtundu wa anthu a Mulungu. Atamupatsa ufumu mundimvetse bwino. Ndatenga abusa achakwera, ndatengera ku Baibulo, ndiudziwa kuti mawu amenewa tsiku lina musapo. Koma tsopano zimene ankapanga Sauli, Yehova adakwiya. Sadakwiye chabe Yehova ayi, koma chifukwa chakuti Sauli amaba ndalama za ana a Mulungu. Ana a Mulungu amasauka. Ana a Mulungu analibe chakudya. Koma Yehova adakana ufumu wa Sauli. Ndufuna ndiyankhule. Ndinene. Ndiyankhule. Adaukana ufumu wa Sauli. Koma kudaliko ati nkenawo. Atije nawo. Amene amalimbikitsa kuti ufumu wa Sauli ukhalebe. Anali anyamata amphamvu. Amimba zawo zikulu. Anali anyamata amphamvu. Amiti ikulu ngati watermelon.
amene ankalimbika Sauli kuti ukhale pomwepa chifukwa iwowo ankadya naye Sauli. Lero lino ndifuna ndawuze achakwera anyamata amene akukuzani kuti mupitilize upresident, akukunamizani, angofuna apitilize umadya nanu. President inuyo mwaulephera. Sauli idafika nthawi yakuti pamene amafuna ufumu adali ndi azizake amene anamuthandiza kuti akhale mfumu. Atongowina ufumu azake wonse adamanga, azake wonse adawapha, azake wonse sadawathandiza ngakhale pang'ono. Adayamba tifetserane, sindipitaso apo iyayi, ndikupita kukakhala pasi. M'bale wanga regional governor ndikufuna ndimalize. Koma tsopano chifukwa chakuti anthu amene adagwira naye ntchito ambiri a iwo adachitidwa chipongwe, adaphedwa, ena anamangidwa, ena anongwataya osathandiza, nde mizimu inakwiya. Itakwiya mizimu, timvetserane. Itakwiya mizimu, Baibulo limanena kuti adayamba kubwebweta usiku, ankabwebweta mizimu itakwiya. Ndiye zimene anapanga anyamata akuluakulu miti ngati watermelon, adati mpofunika kukatenga anyamata odziwa bwino abwere adzayimbira kuti mizimu ikakwiya, adzayimbira kuti iwowa Sauli azipeza tulo kukhala ngati ku State House mizimu yakwiya. Ndaona ine kukwiya kwake kwa mizimu. Ndaona pano agula anyamata oyimba akatswiri amayimbidwe ochuluka, mizimu yakwiya. Ku State House mukamapita munene kuti Zomera anabwera pa msonkhano wa vice president Gangata, wanena mawu akuti mizimu yakwiya. Profesa Arthur Mutharika akubwera. Profesa Arthur Mutharika akubwera kudzatsitsa Federeza, kudzatsitsa Chimanga. Profesa Arthur Mutharika akubwera kuti zinthu zitsike, anthu asangalale, Amalawi asangalale, nonsenu musangalale chifukwa mizimu yakwiya. Vice President sir, ku State House oyimba achakhulidwa aja nchifukwa chakuti wina wacha akubwebweta, wina wacha akubwebweta usiku, akumabwebweta. Nde woyimba sikayimba kutsitsa mizimu basi, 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 woyimba ziyimba. Chala mwamba kwa chisapo eti mavenda timachokera ku tingalule tisangalule. Chinsapo DPP waye, Profesa Arthur Mutharika waye, Profesa Gertrude Mutharika waye, Honorable VPP Gangata waye, Chidilidili waye, Honorable Chisale waye, Dada Mzomera waye, tingalule tisangalule. Kuno ndimwati kumashokera mavenda ambiri eti kodisha kwela watithandiza sana tithandize. Hapita woye paja tuwenta tidanena kuti we want change chachitika apa.
kodi chinthu chakuba chimalemeretsa munthu? Kodi Chakwera adawina voti kuno? Adawina voti nda? Apita woye! Adakalandira boma la munu wake ku khoti. Ndapita adatitenga. Iwe ndiwe mwana. Kodi tugemwini ya Masimose boys ni ya big boys. Apita woye! Profesa ndamene angatichotsa mavuto anjala eti. Vantu tukugwanera mango vati. Vene tudya chitadzi eti. Vene momwe tidadyeretsana yapo eti. Chakwera adanama tizikadya katatu tadya. Anyamata ntchito mwalembedwa. Kodi ngongoleni ife Chakwera ukupatsa nkoni. Mesama tikunakulira nkwawo nkuchipinda kwake kuno. Mwati muvotera Chakwera chaka chamawa. Apita woye! Ukanama tusikuchedwa kucha eti. Akuongelesa akabwera pano ndalama zawo muta. Koma voti musungira ndani? Adati na amene angakuchotsani mavuto akewo. Tikagulesa yufresh muchati magulira kale 70 kwacha eti. Lero tukugula 600 eti. Achakwera ngati president boma la avuta atu. Eti sakudziwa komwe akupita, sakudziwa komwe akuchoka. Ife tikufuna kuti profesa abwera akakonza zinthuzi. Kodi chinsapo tilipo? Tilipo. Mavenda yatikwana eti. Muvotera Adati. Uya kuti Adati aniyeko akuona chala mwamba. Chala cha Adati akuonera kupechi house. Chala cha profesa tisunge voti. Tikalembetse tikavotera Adati eti. Chakwera la muvuta boma. Apakira zipita kwawo kukasiya akagone tulo. Apita woye!